Y ahora vamos a revisar esta lavadora LG Turbo Drum, porque hace sonidos muy extraños, dice el dueño. Entonces he identificado que los sonidos vienen de esta parte de acá, que es la bomba de agua. Entonces lo más fácil sería retirar esa tapa que ustedes ven que tiene rojo ahí alrededor, porque ahí se van los objetos extraños que caen dentro de la lavadora, ahí queda. Pero en este caso no se puede porque la han sellado con silicón y prácticamente está atascada. Así que me tocará retirar toda la bomba para ver qué objeto extraño está ahí adentro y provoca esos ruidos. Entonces, para llegar a la bomba, lo primero que hay que hacer es quitar la tapa trasera. Esta solo tenía 2 tornillos, le hacían falta varios y me costó quitarla un poco porque, si ustedes ven, está un poco abollada, un poco maltratada. Entonces, al quitar la tapa, al fin se puede acceder a la bomba. Y para desconectar la bomba, lo primero que debemos de hacer es quitar ese seguro y esa manguera que ustedes ven ahí. Luego de eso, vamos a proceder a quitar esos 3 tornillos que la sujetan. Y por último, los conectores, que son 2 y que energizan a la bomba. Se deben quitar con cuidado para no dañarlos. Y ahí ya tenemos completamente liberada nuestra bomba de agua de la lavadora LG Turbo Drum. El problema era el siguiente: escuchen cómo suena, debido a que se han ido algunos objetos hacia adentro. Está lleno. Y esto era lo que provocaba el ruido al momento de sacar el agua. Estas monedas, me imagino que por no revisar la ropa antes de meterla a la lavadora. Así que ya saben, para evitarse estos inconvenientes, revisen siempre la ropa antes de ponerla en su lavadora. Así que gracias por ver el video.